plia tawar ka semar long le lam ki judun e plengon esi nang do bom lang. Apar day krong along ta sengkan kimi alun ka namalin paman ponsi ningkarong kachipi. Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Tenzing Rongpia Phan Kachirap Dona Tumaphan Ingsai Nangji Pusi NSM Pen Gehang. Kardom Pini Karbi Prime Time Abirta Long Penili Sami Mirinan Sepi Pini Abirtang Ton Pen Arjuponik Tha. Doboka Ben La Horizon an Krong Plia Tawar ka Samar Pinangana Dimalong along le avi pinpin abang pho abang phia tum lak atangka kachepalong dunji pura amen ka chet habdun hupena jok long le ahem phu vek atuma bangke tangka kachelong le si hangjo hanghai si non puanta do bomlang Lason si Nahorjan Thon Singing Leng arong amikar kalitang rongbong ingleng asopo kalitang Thon Singing Leng achor Bristias Phangchopia Phan Himipi Puthek Floor Pen Mohoning Tilapen Kanta Prasad Joshua Latum Pachini ni pinpen long le thipi joksi krong plia tawar ka semara long amenali salong klang dun hamdo bangso puthak long le hem phive ka tumpen complain alo joint secretary Tenzing Rongpia long an pali damdo bonda pinyar ni anta thangkang sai long le lang pusi along le a hem phive ka tumpen nang pachini dun Tenzing Rongpi di. Nang li la joint secretary pan chitong nam hot pi lo nang li phanang putun ke. Ni li phanai putun bang ke la lo. Nang lang pi po lo. También nor anta thang approve videt lo he. La simohon ingti la pen Kanta Prasad Joshua la tunga phan ki pi thek thelo. Athia lang li tum pen ke thang ka chera ba ve la pen muni da tuma phan se tami kachini avi. La sinili tum ahem phive ka tum si chelong nang pu si pherang ke thing no long le ahem phive Kalitang rongbong ingleng amun pi atumpen nang pachini dun. La sodi malong bangke mane non Portland ponder lo hedi. Portland ponder masi nili bang atum si potanang kuri pider long ke non bangke nili ke na hokpen non ayapen non nili ke. Nil mi thang long le po nili chelong nang po. Nili long le non ke cherai ke mohoning pi dolo Kanta Prasad dolo. Lai tum no hejo. Nili poson pen sila tum dak nang chi jok don ma po lam no yo. La se la non Portland ki pon along an seta mini li chilong nang po hala Portland ki pon pe long an seta mini li chilong nang po la tum han ki pi thek thilo la tum han le pi delo tin ni ta do thai gelo hala pu Thon Singing Leng arong arat tum pen seta me bangso long le hem phive ka tum si chelong nang po athe mohoning ti la pen Kanta Prasad Joshua la tum phan nili tum arong arat ki chini ne la pen thek lok le lang non Portland atowar mate krong plia towar kasemara long amen ke klang hutsi lahaya tum bangalong le ahem phuto vek along ta ki thi dun bor I lasi labang so long le ke ahem phi vek Bristias Phangchopia tum si chilong vek nang poputa rongara pen phirang ke thingno nang pachini dun Hegodis ta hem sorang thadik ingmati mane rongbong leng pugan nili te pohai lo stami ambong eglo nili ke dodam bangke he mane apu phi long vet atuma bang lo mane puisi bai kali he ha pani tanda po bang nang kai pro apu long vet nili lo khai tum ko te bang pop ne pine asa somar nili lo khai apu da somar hai selo tangkela tang li tumalong leg lo dinon kalang lo ta ho nili hem sorang tham ba rong sor ke than he a hok vek lo lakte mane daksi a muta ga daksa chamita miklo mati ki mohoning tila pen ke Kanta Prasad pan chini manang chini ne thelong le pela nili ke nang li ke la bang so rong sor thelong le pojola tera rong gam pura tum ta dolo hai na chini ne ko rong sor hak eta chini ne la tuman ke na sor ni ni cha chini ni Kanta Prasad la pen mohoning tia tu mangke la bang so long le si nang chi rider lo ba do kok lo da prang ma chini ne di non la four way wang si amian ke klang kan si chini si non ke do ra si ni tum ta mun ti ke da lo ko pia polo ma kok lo la ke rong bong leng long le ing prang ta ing leng hem long le ko si atum ke chi yong bom lo kita pola ipu tu makai hot bang chini unde lo ta ab dak bang ing leng hem long le ko si tum ta lan ta rong rat ni kan rahim ni ta lan nang li na la 59 dak bangke ahok pe to lake rongbong leng long le lo la pe rong sar pun chi don sar lo la bangke ahok pe to lake dak rongbong leng long li minong lo bangke ahok News report Karbi Anglong live
Nilip MAC constituency ka parlo inglong hawar upper day krung lokhiram rong phara rong along aningkan wang ason thak thak pining le thot setame sengkan kimia hot lun kan amai ke paman ponsi ningkarong kachipi ponrenti Upper Day Krung Village Development Committee Upper Day Krung Youth Committee lapen Upper Day Krung rong asaratum chelang pet pen pater pipon sikedam tang mati jong ni pai ke thomani sengkan kimi lun kan amalin paman pon khai lun tomo la anso che tangcho ponji aphan pura Karbi Anglong atok anu lapen adet ka prekalong anta kapache thang kepachini kepali eji aphan pu matha ponsi bangso alun kanamalin paman ponlo bangso hudrat pen kithan pona tingki nili tuma phan sarkar pen thangnat akerap avi sitami lopuson ningkarong aningkan wang sitami pangman ponlo bangso kilun ke kan ke padoji aphan puloti isi open stage ke akinang sot bonta nili tuma bangke check pen loksi aningkan wang sitami semar ponang verlo La Sirada Parmana Pan isi Mesen Open Stage nang selam pipona sonte Mesenji pusi Karbi Anglong Autonomous Council ke cari atum apan kacuningri padupon Kikim ya pan Mesen penitum nang rapun pu penteni sengkan wang stamilam salun kan pan keradun ya pan tangka poisa sitami nang ri pipo pusi cakang lo lasi niri tuma hin pen stami ninge tepen dai tuma Karbi Anglong ke cari pon tum ACM apan stami tuliam rong hang Alang ay fans namin tum kardom pensi siniri tulo. Kidam tangapor pangcherop karenga long ke paman pon gada festival aho CEM pen lam chakachipi pon atengki koilamati pen pangcherop karenga rong an kileng thora tawar ka silam aho si delongta silam pon pupusi phirangke thengno Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang pen ningche ponlo. Tulang lapian hola upper day room tu mula tuar dolong kabi pothak nang lihin ben pilo puji laga. Hola dak dolong ngawi lo muni kita mulang ponji. Asila dak dolong ponji la so tuar katiar long si la dak tuar tame la so dolong tame include ponen. Jate hola putuar jate kedam ke bang awar sai. Rara tum ke joy ke ye pan dolong tame main include pon. Lapian hala horticulture pothak nang li product pon thamma. So chini da suri po abang pu vanili konsensus or pan pilo lapen ke konon tame pangda konoda horticulture la so kesu dak meu la so kesu clean so na sari bonda bangso towar bangki non puan ta kasemar pon kavedera jok rada tuma bangki kacheleng sungthu pik hangjang lo lasi prabjin pen bangso towar nang semar pipona sonte rada phan misenji pusi rat pen ningje pon ajad le pudam setami towar ka hinola pen thangnat sarkar pen rada phan kang thurpon avi pusitami rada bangki ning karong pen lun kanamalin paman ponlo bangso hut rong parpi group atum pen sikecheng sianong e chepalong ponlo koilamati pen samson ingki Karbi Anglong live Karbi Anglong alo towar krong plit nang lutang lo pu pen ke Karbi Anglong alo longle hem phu pen mondola pen pinangana bang phwa bang phieto mangbong longle tangka ki chopialam ki non puanta judone plengon esi nang do bomlang Laso jok pinile thot satami nagrik suraksa mancha hin pen rong binaklamalong pherangkya mai phapon si ke chokche bang phaphan nepnang ji pusi ke hang padupon bangso pherangkya mai long nagrik suraksa manch Central Executive Asong mai phu Mahajon Kroy hin pen kaningche ponatengki Karbi Anglong along nangki krong plut towar krong primate forlen atawar ke pathialong kache pahim phu ponji aphan kilangchari ponji aphan pura Ministry of Board Highway Government of India hin pen Joint Secretary Tenzing Rongpia Phan Siarpu pek ponlo Laso long dokmoka pen Lahorijan adak National Highway in kora circuit la pen Numaligar pen Khatkhoti National Highway in kora circuit bajak ansatami Joint Secretary Tenzing Rongpia Phan Siarpu piponlo Bonta National Highway page 6 along kilang ponji aphan pura Tenzing Rongpia long Kachirabdun Mandal Tarun Rongpi Hemaritaro SK Albert Teron Lamjir Terang atum pen danglok pinangan Kichok chila pen ratmati longle hem phuve katum atangka arondri pen kacherai pi ada jok longle hem phuve katum abangki tangka chilong wangdeterlo Competent Authority for Land Acquisition kala pu isi appointment pinai labangke Gulf of India lasi hala Gulf of India pen latum appointment nang epilo appointment nang epike latum phan atarike hadak pen 29 January 2020 Kunda President Pima Ministry of Road Transport and Highway Gulf of India Joint Secretary pen nasi halada komat phansi ki pilo pulotangte labangke Tenzing Rongpia phan lapen konanat angdeng ansi ki pilo pulotangte labangke Dobokatu Lahorijan
via National Highway 29 setami ilitum longke paru khwa pen lahori janan chotpo tasi alang lipan lot pen nomor hini bangke numuligor tu khoti National Highway 129 lahini longsi alang lipan kapche pem phuponi phan alang lipan Gulf of India pen arku tek polo lasi tarun rongpi hemari kro SK Albert Teron lamjir terangatum kichok cheputhak insai nangji pusi nagrik suraksa manch Central Executive ame phu Mahajon Kropen pherangkia thingnu nimji pon ini ke cithedo lasi lasodin ini ke cithedin ko pilo bage claim ponsul bangke tenjing rongpi akhir jume pen mondol turun rongpi hemari taro SK lapet Albert Teron lamjir derang lapuson si pendangan mondol do nasi ha package 2 3 alomenta provinson hanse longki rongpi lapuson pendangan mondol tumdo alang li long kaya ke klem dun alang li tumke rad phan kel rabji adim ko pilom bage klem rad along lisi amen cikuri lablo lake alang li tumsi amen nang amen tahe masor amen usumar amen lapuson si alang li tum cikuri thul lablo amen si lasi laso bang ko asi ke chokma lake rad tumle inside News Report Karbiang Long Live India det pialong COVID-19 na ke sapai kelong kiching pen langdam lo puloti piniar ni anke 4.46 crore atum COVID-19 na ke so kelong apai pleng tanglo la song bong pen kaddu kawe lak phora suri thongkebra pharu troxira troxia muluk atuma bangke COVID-19 na ke so kelong dun pensi apran damnang lo pusi pinia da por phainer kep apon malom birta pachetak pon Kidam tanga pora huda sonsi pining suri hinira inkora ki thomaning kan ki ching pena matsi det piar lo along COVID-19 na keso ke long aphai nang ki bat pang ching thutang lo hon the me COVID-19 na keso kaddu kawe bang suri hinira pharo phora troxi ke bang bong pen bang pharo isira pharo phora troxi ke batuma phan akimi COVID-19 na keso ang thek long pontang lo pusi Union Health Ministry hin pen pini pangdak pontu langdam lo polote piniani anke 4.46 crore atum COVID-19 na keso ke long aphai lengtang lo la song bong pen kaddu kawe lak phora suri thongkebra pharo troxira troxia muluk atuma bangki COVID-19 na keso ke long dun pen si apran dam nang lopusi pinia da por phainer kep apor malom birta pachetak pon keso ke long ang bong pen pangbar dam lote arnisia long bang krehini an COVID-19 na keso ke long atuma phai do tang lo lapen phan phaivera tokpor phaiwi isi mate 0.01 an arnisia long keso ke long aphai long pon lo COVID-19 na keso ke long pen kimia phaya bangke troxir kebra near kebra tokbor near kebra phaiwe mate 98.80 an nangbat lo puta Health Ministry website along pen pachetak pon bangso jok keso pen kachere mek je phanpura Lucknow along abangke COVID-19 vaccination center pabat pon lo Sarkar hin pen Lucknow along kaddu kawe long plian COVID-19 vaccination center pabat ponlo kapabat ponadim lake SPM Civil Hospital Lokbandhu Hospital Balrampur Hospital apen NK Road Community Health Center la long plia longta non kewangji aroyang bong kinangjia son anta nanglepo la pen rong supiarlo akijoy pensi COVID-19 a imprim ipon popusi Sarkar hin pen pangdak pon National Desk Report, Karbiang Long Live. Tang tipini Karbi Prime Time berta ki lapuan si kang ton poniklo.